Ntawd ob niag ntawd lam cem cem wb li xwb thiab. Yog li es kuv tuaj pom thiab es thaum wb tuaj ntsib na tseem hnav tsev niag khaub ncaws huab xwb thiab los mas. Yog kawg yom, tseem tsis nyob sab wb os. Tshav ntuj tsis tau da dej xwb na yom. Twb yog ob hnub no tshav ntuj wb tsis tau da dej xwb yom. Yog kawg. Yog wb da dej mas thiab tau khaub tawv dub hnav tib kho, haib mas wb tseem haib tshaj no. Haib tshaj no yom. Pog nws cas nyaum luaj, zoo nkauj kawg na. Nyaum tab nyaum kawg. Tuaj, nkag los tsev no mas. Ok. Npag nyob xwb es cas tsis tu vaj tu tsev li ho, vaj tsev ntxhuav hnyo fab hnyo ntaus tej ntawd xwb na. Npawg, khoom nyob tsis khoom tu li os. Npawg, koj thiab kuv ces ib yam xwb os yom, kuv los tsuas khoom ntsov no xwb twb tsis khoom tu vaj tu tsev li as. Los koj nws zoo yam kuv thiab, koj thiab kuv ces zoo yam xwb os yom, yog li na. Yog mas yus lub neej ces hais tsis yog li yog xwb, yeej tsis khoom los tu vaj tu tsev li os npawg. Nyob li no xwb thiaj tsis khwv. Ok. Npawg, yog nyob xwb ces wb kuj mus ncaus ua si pem. Yog ua si thiab. Yog xauj hluas nkauj pem tej pem xwb tiag. Kuv pom ob tug hluas nkauj zoo pem tab sis mas kuv tuaj xauj xauj no yuav tsum kwv pa tuaj taw kuv thiab tuaj qhib qhov rooj tais kuv ko taw muab kuv thawb kuv npau tas kuv cia li cia los tsev xwb na. Puas zoo nkauj na? Zoo kawg thiab ho, kuj nyiam kawg thiab mas. Ces koj kuj coj wb mus. Mus ces kuj mus xwb tiag tab sis mas ob tug pog ntawd nyaum kawg lauj. Qhib qhov rooj xwb mas kwv rawv pa hauv tsev tuaj caum kuv tiag. Los nyaum los tsis ntshai, twb yog txiv neej yawg na. Yog koj tawv ces wb pais xwb tiag tab sis wb tsis pais txog sawv koj ua ntej lauj. Ua li kiag, kuv mam ua ntej kiag los laib mas. Ces tu koj tej no ces wb mus. Tej no tsis tu, tso tej no ib chim los mam khaws. Los, ces mus. Rau siab mas puab, tsam tsis tha no. Tus hluas nkauj neeg kuv hais tias lub tsev pem ntag ho. Lub pem ntag los? Pais li na. Koj ntag. Ub, paj niag ntawd niag hnub es koj thawb qhov rooj tais nws sav. Pais thov txim na yom. Ub, tab muab tej neeg los ntawd tas thov mas. Pais lam thov, wb es zoo no wb tsis thov los ntshe, los ntshe wb, tej no haib txaus, yog koj thov ces koj mus thov, kuv tsis nrog koj thov. Thov txim os tus nus, hnub es wb thawb tais koj kav taw na. No. Thov txim, thov txim li cas na? Twb muab koj tej ko taw lem tas. Kuv twb tias tsis tau thov txim no. Kav liam na. Ob niag pog nyaum lawm, ob niag pog ntawd cas nyaum luaj, zoo nkauj kawg na. Koj puas nyiam mas? Nyiam thiab tab nyaum kawg. Ub, puag hnub es wb mus tab laj, wb mus ntsib ob niag Hmoob ntawd ces koj niam ntxub cuag nkawd twb zoo thiab sav. Lam ntxub, kuv nyiam nyiam niag qig qig taub kuv thiaj xav kaj mus thom. Koj niam muaj lub xu zoo koj thiab. Hais tsis koj tsis paub tias twb nyiam nyiam tsis paub tias yuav cas thiaj tau chwv thiaj lam ua lub xu ntawd. Koj ntxub nkawd tiag tiag. Cas koj cav muaj lub maib nyiam, koj puas nyiam niag siab siab, cas kuv nyiam niag qig taub kawg. Kuv nyiam thiab kawg tab sis hnub ib wb es thawb nws qhov rooj es tais nws ko taw lem tag li zoo li txaj txaj muag rau nws a, lub siab mas nyiam kawg. Koj mas yuav laib hav tib xoj, yog nws tuaj mas koj laib yuav nws mas. Ho yog niam laib ob leeg os, kuv twb nyiam niag qig taub. Puas nyob? Koj niam ntiaj teb no tas lawm cas yeej hlub tuaj xauj ob niag puag nyaum no xwb na. Nyaum nyaum los zoo nkauj thiab ne. Koj nyiam thiab? Nyiam thiab ho. Txhob hais, koj ces nkawd twb tij txog nrad. Tuaj los, nkag los tsev no mas. Yuav ua tsis neb na. Neb twb tig kom nkag. Ua cas thiab na? Puas muaj tog zaum? Peb li peb tsis muaj tog zaum. Thov txim os, niam nkawd yeej tsis tshua paub tab, neb los pais tab ne. Neb puas nyaum, neb ob lub npe hu cas na? Cas es luag tej muaj npe zoo tsis hu cas yuav hu luag tej ua poj nyaum a? Koj tsis hu. Wb hu phuab hu paj no, ho niam yog hu paj hu phuab no mas, hu phuab hu paj no los mas. Neb hu cas thiab na? Hu paj no phuab no. Los, cas neb tsis nug wb na? Es yog neb hu cas? Hu Laj li. Hu ua li li. Ub, niag ntawm neb cas coj nkauj los hais tias khaub ncaws qub, ho hais lus los tsis nkag siab li, kav tsij khiav mus tsev, yuav tsaus ntuj lawm thiab, luag tej yuav pais ua zoo noj, theem luag tej sij hawm xwb. Koj saib seb tuam tiag tiag, tseem zoo me nyuam yaus pov qees tuam nti. Ntawd luag tej tias kom nkag lawm tsev los thiaj nkag. Mas yog tej no qe nyiaj qe kub no yom, tej no yog qe ntim li cas no, yog tsis yog neeg muaj nyiaj yuav lam tau tej no yom. Yog nej poj nyaum no tuam tiag tiag, poj nyaum tsis tau pom tej qe nyiaj qe kub no lawm. Nyaum tiag, mus tsev no. Pais tsev no. Ub, Paj, cas koj mas ntiab nkawd mus tsev lawm, kuv twb nyiam nyiam tus qig taub. Yog nkawd ua niag xu siab xu siab hais kab txwv kab txwv ntawd kav li os. Nyob ntshe nkawd tsis tuaj hov yom, xav kom nkawd rov qab tuaj dua no, kuv nyiam nws tshaj li. Ob, tej laus ntawd tsis tau, nws tsis paub tu siab, tej laus tuaj kawg. Nws zoo kab txwv tsawv xwb tau nws tuaj kawg. Ub, yom, thaum ntej thaum teb kom tuaj los kuv mas nyiam tus qig taub ntawd tshaj plaws li. Kuv xav kab phom no ces twb kuv nyiam nyiam nws ntag. Kuv mas twb tsis xav kom tuaj. Ob, yog nkawd ua xu siab xu siab, luag tias kom los tsev los tseem nkag li aub. Ob niag ntawd ces tuaj ntshe niam thiab txiv nkawd pom mas nkawd mas ntshe vau zus zau xwb kav li. Koj li ruam tau niag ntxim ntxim hlub ho. Koj puas nrog kuv mus fiv yas, koj muab nkawd cem cem nkawd mus tsam nkawd tsis tuaj na. No koj puas nrog kuv wb mus fiv yas kom nkawd rov qab tuaj na? Ok. Yog mus tias mus ib tiag. Yog li ntawd ces nkawd ua xu siab tab kuv nyiam tab mas pheej ua nkag nkag li aub. Npawg, ob niag ntawd lam cem cem wb li xwb ntshe hnub ib es kuv tuaj pom thiab es thaum twb tuaj ntsib ntawd tseem hnav tias niag khaub ncaws qub xwb thiab los mas. yog kawg os, koj txawm tsis nyob sab wb os. Wb tsuas tias ntu no tshav tshav ntuj tsis tau da dej xwb na yog. Yog kawg npawg yawm, twb yog ob hnub no tshav tshav ntuj wb tsis tau da dej xwb os yog. Yog kawg. Yog wb da dej mas thiab rau khaub ntawv dub hnav ris tsho haib mas wb tseem haib tshaj no yog. Haib tshaj no yog. Kuv twb tias tsis tau thom txim no. Kav liam. Wb tsuas tias ntu no tshav tshav ntuj tsis tau da dej xwb na yog.